Ha gourc'hemennoù e brezhoneg. Les dix commandements corse e brezhoneg. Da gentañ tout, bevañ a c'heller disoursi hep labourat. D'an eil, karout ar gwele eo karout an iliz. D'an trede, sikour atav an hini en deus ket c'hoant labourat. D'ar pevare, gwelloc'h eo din nompas labourat war an deiz evit kousket mat en noz. Al labour a zo sakret d'an dud, setu gwelloc'h eo din nompas stekiñ deus outañ. D'ar c'hwec'hvet, arabat eo dit ober warc'hoazh ar pezh a c'hellez ober en devezh war-lerc'h. D'ar seizhvet, gwelloc'h eo dit labourat nebeutoc'h ma c'hellez ha leuskel ar re all da ober. D'an eizhvet, kemer da amzer, n'eus den ebet n'eus den ebet marv oc'h ober seurt ebet met leun a vez glazet o labourat. D'an navet, a-wechoù e teuio dit un tamm imor da labourat, neuze e peus nemet e peus nemet azezañ ha gedal ma paseo. D'an dekvet, Arabat eo dit ankounac'haat al labour eo hor yec'hed, setu lesk anezhañ gant ar re glañv. Dervezhennoù Al labour zo dañjerus. Bon,